Tere! Täna räägime nii põnevatest optimeeritud elutubadest kui ka vannitubadest, mis on kavalamad kui oodata oskaks. Täna ma räägin nutikamatest lahendustest eluruumides, kus ehk ei ole just ideaalselt või normaalselt ruumi. Või siis napib eelarvet. Aga näete, Soome elamumessil oli väljas kahest merekonteinerist koosnev elamu. Väljast küll just kui kohendatud soojak, seest aga täiesti elamisväärne. Meil Eestis varga rohkemates piirkondades oleks see muidugi populaarne. Lihtsalt iga ruut sentimeeter on läbi mõeldud. Optimeeritud on kõik, mida optimeerida saab. Siin on näiteks voodi, mis päevasel ajal on kokkupandav, vabastades enda alt võrandapinna päevaste tegevuste tarvis. Köök on nii optimaalne, kui üldse olla saab. Nii vähe kui võimalik, nii palju kui hädavajalik. Garderobi puhul saab ka näiteks loobuda lükandustest ja panna hoopis kardin. Teine karm koht on katusealused. Siin on selleks, et katusealust tuba optimeerida, ehitatud garderoobid eri tellimusena lausa rätsepa ülikonnana. Siin aga sai kolmetuaalisest korterist kuuetuaaline tänu tanksüsteemidele. Teine keeruline koht on treppide ja treppialuste optimeerimine. Trepp võtab niivõrd palju ruumi majast ära, et lausa patt oleks ruumipuuduse korral jätada optimeerimata. Siin on treppi alla paigutatud näiteks kapikesed ja riiulid ja nii on ruum ära kasutatud. Mari Kogeraga on projekteerinud treppi, mis on nii treppi kui riiuli eest. Mari, millest sa lähtusid seda treppi disainides? Loomeprotsess algab ikkagi tellijast ja sealtpoolt tuli soov teha midagi erilist, et trepp ei oleks lihtsalt trepp, vaid tal oleks veel mingi funktsioon. Kas mingi riiul või mingi panipaik sinna külge mõelda. Ja edasi juba hakkasin mõtlema, kuidas seda teha veel erilisemalt. Et hästi tihti kasutatakse ära just treppi alust. Aga täitsa kasutamata on treppi astmed ja treppi külg. Et treppi astmed ju iseenesest on juba moodustab riiuli. Seda astet siis pike sai sinna teha ka panipaiga ajakirjade jaoks ja suur riiul siis treppi küljele. Neid nutikaid riiuleid märkab nüüd selle treppi küljes väga palju. Kui palju tööd sellise treppi disainimine nõuab? No selle treppi puhul kindlasti oli ütleme, tehniline pool ja mõõtmetega arvestamine, et oli selline võib-olla rohkem töömahukam. Treppi värviks oled sa valinud musta. See ei ole just kõige tavapärasem värv treppide puhul. Me oleme harjunud nägema naturaalsed puidutooni treppe enamasti. Miks just must värv ja kas sinu arvates peaks kartma üldse musta tooni interjööris? Kindlasti mitte. Et see ei ole väga tavapärane, paljud inimesed kardavad, aga musta ja tume-tume hallid grafiittoonid tegelikult huvitavalt välja valgustades võivad anda imelise tulemuse. Esiteks üleüldse mina armastan musta värvi, aga see ruum oli, kui me seda ehitama hakkasime, üks suur tühi ruum, mis oli üleni mustaks värvitud. Et see must oli siin juba nii-öelda sisse kirjutatud ja siis kogu seda muud konstruktsiooni ma kujutsin ette nagu heledane, et ta siit tuleks välja seal musta taustalt. Ja siis, kui me trepini jõudsime, siis tundus trepile just see õige must värv tore, et domineerivad asjad seal peal. Et see must just kui nagu kaob ära see konstruktsioon. No selle trepi tegemine võis olla suhteliselt keeruline ülesanne. Kes selle trepi meisterdas? Oli kaks toredat tegijat. Puitosa valmistas firma Esuteks ja metalliosa tegi meister Aiva Matt. Tavalise treppi puhul tuleb see tihti ette, et kandev konstruktsioon tehakse metallist ja jahsmed puidust. Tehakse ka päris puitreppe, paljud kliendid kurdavad, et need nagisevad. Et siis on see metall nagu tänuväärne materjal, et ta on stabiilne ja teda saab ka teha hästi õhukest. Et selle treppi puhul on ka see metallkonstruktsioon on tegelikult sellisest lehtmetallist välja lõigatud ja ta on just kui nagu olematu, et ta ei ole massiivne. Kas sa soovitad selliseid funktsionaalseid treppe ka kodudesse? Meil on siin tegemist küll kontoriga ja ruumi ning kõrgust on väga palju, aga kas ka pisematesse kodudesse sellised riiultrepp lahendused sobiksid? Pisemas kodus tundub ta eriti funksionaalne, et on ka treppi mahtele nagu niisama kaotsi, vaid ta saab siis panipaigana kasutada, et minu mõelest nagu väga funksionaalne.
selle treppriiuli jätkuna märkan ma teisel korrusel hästi toredat sellist kolmekordset taimeriiulit. Kust sul see mõte tuli? Eks üks asi viib teiseni, et kui juba selline treppil oli mingi funktsioon, et siis oli mõte, et teeks treppi piirdele ka tavapäratu sellise teise funktsiooni, et miks peab lihtsalt olema piire, seal võiks hoopis olla mingi ese või asi või taimed kasvada. No selle konkreetse treppi puhul oled sa jätnud treppialuse tühjaks, kuigi tihtilugu kasutatakse just seda näiteks panipaikadena. Siin sa seda varianti ei ole kasutanud. Miks? Teise pool treppi on nõupidamiste ruum ja kuna see on pime akendeta ruum, siis oli see mõte, et läbi selle klaasseina ja üsna õhulise treppi pääseb ka valgus sinna ruumi. See treppi alune on selles mõttes selline valguse pääsemise koht ja ka läbi riiuli, kuna see riiuli konstruktsioon on tegelikult kerge. Asjad, mis on seal ees riiulis, küll varjavad natuke valgust, aga tegelikult ta jätab üsna sellise õhulise mulje. Üks keerulisemad disaini elemente ruumis on trepp, aga tegelikult on täpselt sama keeruline kujundada vannituba. No sina oled kujundanud ühe sellise pisikese vannitoa, mis hakkab silma oma erilisusega koheselt. Need erinevad värvi plaadid seinal, kust sa selle idee peale tulid? Mõte tuli tegelikult paraleelselt kahest erinevast kohast. Esiteks, kõik kolleegid teavad, kõik kliendid on käinud ka plaadisalongides, kus on alati üks stend jääke. Igat ühte on kas paar plaati, paar ruutmeetrit, mida ei saagi hästi kuskil niimoodi suurel pinnal ära kasutada. Ja siis tekis mõte nagu seda pilti vaadates, et miks mitte need kõik panna ühte vannituba kokku. Teine mõte, mis kohe tekib seda vaadates, et lapiteku samamoodi kasutatakse kangajääk. Et siin on nüüd ütleme see lapitek siis viidud teise materjali. No kui mina vaatan seda sinu disainitud vannituba, siis mulle tundub, et see on väga keeruline neid värve oma vahel sobima panna ja siin ei ole ainult mitte erinevad värvid, vaid veel ka mustrid. Et kas lihtne inimene saaks ise ka sellega näiteks hakkama, kes ei ole varem disaininud oma vannituba ise? Ma küll sobitasin, tegin plaatiale joonise, kus kõik värvid, mustrid olid täpselt paigas, aga minu meelest oli esiteks hästi lõbus töö ja sellega saaks igaüks hakkama, et seal ei ole midagi keerulist. Nii nagu treppi puhul kasutasid sa musta tooni, siis ka selle vannitoa puhul ma märkan, et sa oled kasutanud musta nii põrandas kui kardinas. Must on jah siin, kuna sein on ise nii kirju, et midagi peaks olema siis seal kõrval rahulikku, et see rahulik ei pea olema valge. Et siin ma valisin ka musta, et on rahulik toon, kus siis see värviline kirjusein nagu tuleb hästi esile. Põranda plaat on tõeliselt põnev. Mis põranda plaadiga tegu on? See reljeef, mis hakkab kohe silma? Tegu on Patricia Urquilla põranda plaadiga, mis oma olemuselt on tegelikult nagu lühe värviline, kui seda mustrit vaadata, siis ta on niisama kirju kui see sein on. Et seal on ütleme see seina kirjusus on siis ühe tooniliselt reljeefi valatud. See uks, mis sa aga lausa eriprojektina Haapsalu uksetehaselt teha lasid, meeldib mulle eriti. See on selline tore massiivne, mitte nagu ehituspoe papistuksed ja ümarmatklasiga illuminaatorid meenutav aken, no see ongi just kui selle tuširuumi täppi peal. Kuhu on siis vannitubade sisustamises suunad liikumas? Ühes osas on nad liikunud ikka minimalismi suunas, selliselt, et vormimängudesse tuuakse loodust järele aimavaid, loodusega haakuvaid vorme üha enam. Nii näiteks on Laufenil kollektsioonid ja sümbioosid, mis meenutavad lihvitud merekive. Ka muud suurejoonelised lahendused oleksid muidugi iga ühe unistuste vannituba. Minimalistlik, kuid kuidagi imeliste volüümidega. Kui Soomest otsida vannitua trende, siis kindlaim trend on ikka valge sein ja endiselt on neil saunad põnevamad kui vannituad. Siin aga on üks meeldiv lahendus
klaasmosaiigiga istumiskoht duširuumis. Sellist soovitan küll igale poole, arvestades, et me kõik jääme vanaks. Ka nendel, kelle eakas inimene kodus hooldada, on mugav teda sellises kohas pesta. Ka tore napp valgustus joonistab välja just liikumiste, jättes üldiselt ruumi mõnusama ja sumedama olemise. Valgustamine ongi üks oluline võtmesõna vannitoa maailmas. Üha enam toovad leeditootjad välja säästlikke ja mõnusaid integreeritavaid lahendusi ning üha enam toovad keraamiliste plaatide tootjad välja põnevate faktuuride ja läigetega keraamilisi plaate, mis välja valgustamisega eriti efektseks muutuvad. Eriti mõnus ja napp on selle palkmaja saun siin. Naturaalsed puhtad palkseinad ja vannituba, pesuruum, mis on nii lihtsad. Lihtsuses peitubki ju võlu. Kogu selle maja esimene korrus on lihvitud betoon põrandaga. Kui siin ka põranda kütte sees on, siis oleks tegemist ikka väga ilusa ja hea põrandaga. Vannitubade disainist rääkides, ühest küljest tundub, et no kuhu veel üldse areneda on või segistite puhul näiteks, no kas on üldse midagi veel avastamata? Kindlasti on alati millegi ka uuega nagu turule ja tulla ja kliendile rõõmu ja üllatust pakkuda. Gustavsberg ei pööra võib-olla segistite puhul nii palju disainile tähelepanu kui just sellele innovatiivsusele ja säästlikusele. Millised need märksõnad viimaste segistite puhul siis on? Mis on need uued küljed? Ütleme energia, veesääst, antibakteriaalne pinnakate ja sellised lõbusad stoonides segisti käepidemed või kahvad, et lihtsate vahenditega muuta vannituba lõbusamaks ja värvikirevaks. Eriti põnevalt kõlab see antibakteriaalne käepide segistil. No mis materjal see selline on või mis moodi see ikkagi nüüd toimib, et ta on antibakteriaalne? Et ma võin teda siis katsuda aasta otsa ja seal mitte ükski bakter ellu ei jää. Neid on töödeltud spetsiaalse pinnatöötlusvahendiga, mis siis hävitab bakterie, mis on oluline just sellistes üldkasutatavates kohtades lasteasutuses haiglates, kus on oht saada kahjulike baktereid. Ka värv, millega on segisti kahvad kaetud, on taastuv. Ehk kui teda vähe kriipida, siis see värv ajajooksul taastub, ehk käepide läheb uuesti siledaks. See on ju täiesti kosmos, kui ma nüüd seda kuulan. See on midagi sellist ilmselt vist, mida teised firmad üldse ei pakkugi. Siia ma olen küll, kuid on juba kuulda olnud, et ka auto värvijad hakkavad kasutama selliseid värve. No, mulle tõeliselt meeldivalt ka need minimalistlikud värvilised segistid. Ja need on ainukesed turul alumiiniumist valmistatud segistid ja need ei ole värvitud, vaid nad on anodiseeritud. Ehk see kiht, millega on segisti kaetud ja see värv saavutatud, ei ole värv, vaid keemiline protsess, ehk anodeerimine. Mis eelis sellisel materjalil on või sellisel töötlusel on? See on lihtsalt pind, kestab kauem ja näeb ilusam välja. Värvilaike märkan ma ka Villeroy ja Pohi vannitoa lahendustes. See on uus Villeroy Pohi Choice sari, mis on siis varustatud selliste lisate tarvikute, ehk me ütleme äppidega. Teise sõnu tarvikud siis, kuhu saab asetada igasuguseid vannitoas vajaminevaid esemeid. No mis moodi see toimib, et need äppid nii öelda siis asetatakse sinna kraanikausi äärele ja nad vist ei libise sealt ära või neil on spetsiaalsed süvistid? Kuidas see töötab? Jaa, keraamilisel sarjal on süvistid ja kui süvistid ei ole ja keegi soovib oma vala mulle seda peale panna, siis põhi on sellel kummine. Ehk see tarvik ei libise sealt põrandale või on võimalus panna ka valamu alla magnet, mis soojab seda täielikult siis kinni. Aga ma saan aru, et neid saab ka toredaks torniks ehitada ja üksteise peale lausa panna. Kuna neid on erineva sügavusega, siis vastavalt vajadusele võib ka värve kombineerida või neid nõnda nimetatud topsikuid üksteise peale asetada vastavalt sellele, kui palju on midagi vaja mahutada. Jätkame Isover Villa ehitussaladuste uurimist.
Milline siis selle efektiivse maja katus sai tehtud? Katus on lahendatud puitfermidega. Puitfermide alumine vöö on 100-milline puitkonstruktsioon ning sinna vahel on paigaldatud KL33 soojustusplaat ning selle peale siis üles fermide vahele puiste vill InsulSafe 600 mm. Et kokku on katuslae soojustus 700 mm. Ja katuslael on veel mitmeid ventilatsioonitorustikud läbivad seda puiste villa ja need on omakorda siis ka täiendavalt isoleeritud. Et kõik võimalikud kommunikatsioonid on seal puiste villa sees. Miks võiks üks eraisik või arendaja võtta kasutusele Saint Gobain Grupi terviklahenduse? Ükskõik, mis süsteemi, terviksüsteemi töötavad paremini kui erinevatest komponentist kokku pandud ja kokku kombineeritud lahendused. Saint Gobaini poolt välja töötatud terviklahendused on mõeldud koos toimima ning töötavad väga efektiivselt erinevalt kui kombineerida kokku erinevaid tooteid ja mille lõptulemus ei pruugi olla see, mis on soovitud. Mis on sinu nõuand, et kuidas tulevikuks tõhusat eramut täna ehitada? Täna hooned või siis elamut planeerima hakates peaks ikkagi mõtlema, et mis saab homme või ülehomme. Et hoone elamuna on siis ekspluatatsioonis vähemalt 50 aastat. Et kui isovervilla on arvestatud, siis ta vastab nõuetele, mis hakkavad kehtima aastast 2021. Siis see ei olegi nii väga kaugel, et siin on 6 aastat aega, et samasuguseid hooneid võiks ju täna ehitada juba Eestiski, et põhimõte võiks olla see, et iga inimene saab enda hoones teha enda pensionisamba, kui ta investeerib sinna hoone soojapidavusse ja õhupidavusse ning sellega saavutataksegi hoonele väga hea energiatõhusus ning madalad ekspluatatsioonikulud järgnevateks aastateks. Et hoone soojapidavus on majal ikkagi primaarne, et ükskõik millega sa kütad, et välispiirded peavad olema soojapidavad, nii põrandad, välisseinad kui katuslaed, samuti aknad ja uksed. Väga suur tehas Tallinnas on Talot. Siin valmivad Eesti pikimad betoonpaneelid ja rohke kogus energiatõhusaid majaelemente. Peale majaehituse on tarvilik ka maja ümbrus planeerida. Sillutised ja teed ei ole just lihtsate killast teha. Uurime siit samast Talotist. Minule meeldib tõeliselt see variant, et kõik äärekivid on kuni kõrgpeenra servadeni ühte tooni. Enamus kividel on olemas oma äärekivi. Ja on äärekivi on olemas erineva pikkusega, erineva paksusega, erinevate värvitoonidega. Näiteks peenrajatele on soovitav kasutada väiksemaid äärekive, kõnnide äärekivil vähe suuremaid ja on olemas ka sõidude äärekivid. Äärte ja kõrgpeenarte tegemise erinevaid versioone on nii palju, aga kust inimene võiks üldse inspiratsiooni saada, näidis lahendusi vaadata? Inspiratsiooni saamiseks oleks teil vaja tulla Maardusse, Vanaromaante 8, kus meil on olemas näidisplatsid ja siit saate kõige toodetega tutvuda. Kas poleks jaoks võimaluseks üldse teha piirded, aiateed, hoopis mullapinnaga ühte värvi, nii et ta muutub just kui mullapinnaga üheks? Selleks on olemas eraldi graffit must, mis annab nii mullaga ühe tooni, kui sealt saame tuletada edasi igal kiviparketi peale minna. Kasutatakse väga palju, kui on roosipeenra äär, siis kasutatakse sinna mullaga ühte tooni väikest äärekivi, mis on musta värvi ja sealt edasi tuleb muru, siis tuleb väike äärekivi, sealt tuleb kiviparkett ja see harmoneerub väga ilusti teie majaga. Mis sillutis see on? Sellist ma ei olegi veel näinud, aga tahaks rohkem näha nii kodudes kui linnapildis. Sellest aastast on Talotil olemas uus dekoorkivi, millel on puuduvad faasid. Ja tal on pealt lainele, mis tagab libisemiskindluse ja seda kasutas väga palju ühiskondlikutes platsidel. Milliseid kollektsioone sa kodusemas olustikus soovitad kasutada? Mina soovitan, kui on puitmajas, ma soovitasin kasutada Hansa kivi, mis näeb välja antiikne,
tal on servad kergelt lainelised ja ta on täisvärviline, kolmest osast koosnev, sellest saab väga ilusa platsi teha. Aga seda kivima näiteks ei soovitaks kivimajale. Kivimajadel soovitaks uudset nunnakivi, rombikivi. Juba kolmas aasta toodame kahekihilist kivi, mis on omadustelt täpselt sama kui kahevärviline pealmine kiht on 6-8 mm ja tema sees on täpselt samuti graniitkivi killustik ja kivi valmistatakse vibropressimise meetodil. Kui aga teerajad ei ole täisnurksed, vaid hoopis kaarjad, kuidas seda tehakse? Saab kasutada klassikivi ideaalselt kui ka kõiki teisi. Kõik oleneb sellest paigaldusfirmast, kes on spetsialist ja oskab lõigata igas kivist ilusa teeraja. Järgmisel nädalal toome teieni Helsingi Habitare messi kuumad uudised ja nii muudki põnevat. Kohtumiseni! Uues Aatrium sisustuskaubamaja kontorimööbli osakonnas ootab sind palju kvaliteetsed hea hinnaga kontorimööblid koju ja tööle. Töökoht on oluline. Aatrium sisustuskaubamaja number 1 Järvel. Suvi läbi. Asjad pakitud. Kõik pereliikmed kaasas? Eesti Loomakaitse Selts tuletab meelde. Ära hülga oma lemmiklooma suve lõppedes. Teata hüljatud loomast Eesti Loomakaitse Seltsi infotelefonile või kohalikule omavalitsusele. Rohkem infot loomakaitse.ee